O te whatalo whatu I le mai mo mai esi tātou atunu ule nei fo I tū lao le fiafi. Whatalo wha I le nganga wha alo Samoa. Pa ia ma le mamalu esi tātou atunu I ono pa ia ma mamalu masani. Pa ia wha tala le lei, mamalu wha le atunu ia tainane mamalu wha le malo. Ia le tua, ia ua mau fo ni lau lau tā ua. E batu ele nei fasi silanga mal fa fe lo ai ya lo iel pa ia mal mamalu le tapo inga mau Samoa lo lala I Samoa matunu mamao o manatu e batu le nei fasi silanga mal le fa lo ia ona wai fo inisio tu langa le malfia o tu le mai ia te nei e mai se fa inga malanga mai Samoa na nafi ia ona le sa inga tong fiti mai Samoa mo New Zealand. Paula valeo le ngango le nei fasi silanga ina ia mau pea le toa vae ma ia awal wha poleina le pa ia malu malu sio tātua tunu. O le nei sairi ngā ngase ma le sairi ngā tonga fiti ua lewa o na tatau o na whaatino ina. Pei tai ia na iei lava le ngase I wha mai a le leita ulumanga o tāpenanga. O le tātou whainga malo whiria ma le whaatau tonga. Ia o na whaatau uloa la ia. Mai o nei fasi silanga o tu inatu le nganga wha loalo I lau tapo I mai Samoa. Ia o loo manuia me uma talu na o tau nu umai I le fiafia na nafi. O le mafuanga ma le wha moe moe re lava sa tau talangi I lungo nisi fo wha talatena noanga mtusitala. Ia o no lo ubae sa a fia I tau lumanga lo vau le wha solongo o tapenanga o le whainga balota. Keita I elo se mea tele wha pole naisio tātou atunu. O na o te usiu sta I tu langa o wha moe moenga ua whautua I naia o e li imata mai tei fō mai. E te tau pēnu usau e vaisia ki wha fō mai pe o tūlangai. Ia, morsi fia la malu le tātou atunuu ina ia mau pelto fi malie ia malenganga e awal wha poleina o leo te manuia. O manatu e watu ai pesa o tau talanga wha pēnei I le whale mai o lea o te malo lo mai ai ma wha solo ai ia siaki ma mea uma. O lo tau nuu mea uma le tūlanga manuia ia e mai se foli tapo e mai isu tātou tunu e mole tuaile nganga whaaftei tele Samoa tapo inga mau au whainga luenga te tofi e le tua e mai se fo I le pa ia o le tātou watunu ia ma le tātou whainga malo ia awal whapolea o malava o na tu matamanga mea uma le vai aso utona I sa to e fono whapitoa le kapeneta I les Ferele o no nisi fuanga te tau o na whatulanga. Ia o manatu ai tau loa ona faase e tua ngalu mo nei teng. Ia usau sa ili tonga fiti ina ia mawalo malosi. Tau a velfa mo mo si tatu watunu mo le palawina wa Samoa. Manatu ai pe tau lava na watu taimi ia ma watu se update fa penei. O lea o te manuia I nei le fale mai middle moa. O lo to ai ma lo ai ia ma fa solo tong fitinga I tulanga te tau ai pe I le soifo malo ina. Me whanea manoa mo le tuaile nganga whaaftei tele, ia I lato umana tā penanga nei wha moe moe. O na pe lava na sile fia, ia e leo ngafa tauli maina si o tātou atunu ul teimire nei. I tūlanga o le whemalanga inga, me se fo I tūlanga masani e momoli mai ai ngase. Mo si o tātou atunu I nei New Zealand pe o tūlanga masani. E whaaftei ai na iau fo mai private, me se fo I le fionga I le limin star. Ia ai ono e ke loma mo whaafsota ingo fō mai I nei New Zealand. Ia o leo oto mamalo lo mwhaasolo tong fitinga I nei au kilani. Au mea umalava, ia o lo manuia mea I le whaasolongo tong fitinga na usawai. Mai a fōi ona fō noa ka peneta ma o tu atul whaatuatuanga atoa I le fionga I le sui pale mia le fionga ia Muripola ana Rosa ale Morio. Male ka peneta e whaasolo tulanga uma. O mai o na tā pena iai le wha moe o ngā luenga whaatino e meisel tā penanga o mea uma e wha solo aisio tātua turu nei teimi. Ia, au manatu Samoa uma o lo lalampapa au ia tunu mamao a inga wō mai masani mai se fol tāpo e mai isio tu malo ia, no manatu lava e awal wha po le tele le tunu e whaise whaasi silanga o taunu mai nei o no tūlanga o sesi tūlanga wha pea e tu ngā tele e le ai. Paula valea o te whaafitai o mau fole taimi o te sau e siakir fō mai. E mwhaisi na maro o longa lai titi. Ia o lo mai o le lima tau sango le me umi. A wo manatu e tau pea ia o na maua le malo longa
ma mawal whaasiri ngā malosi ia wa amanuia ma mawal soifua malolo ina lele ia ufa pena fo in solonga le rifati nongo tatou ngā luenga uma lofangia le tua Samoa lau tāpoi mai mai se fo i le paia ma le mamalu Samoa lo lalampapa au i New Zealand nei mai se fo i tawhai fio le lalorangi tātou whanau no manu pe i le tua i lona lofa mlona le i malupui pui al tātou soifua mo le atu foi mo ngā lofa i le fionga sui pānamia ma le tātou whai ngā malo mai se tūlanga tofi uma o ena te tofi mwhiriwhiria wale tāpena ina o le tātou nofo a England nei ia manatu wha moe mea uma i le atua e manu iei o tātou whaiva ia manu te leina le nei e fiafi Samoa o le a peita tu lava tātou i nei pia wha pe inis tūlanga mo le sila fia si o tātou atunu a le lava o tō sila mai o le wha mauninga o lea o te manuia. Ia, manuia tele nei e fiafi Samoa, manuia foi whasausaunga, manuia foi whaiva matiute o la whenga i aire nei vai aso, au matiute mga luenga. Tātou wha moe mea umai le tua. Manu tele ina nei e fiafi, maos whalolo, whai ngā malolonga file mū, tātou tau pure laso a tae o, wha ua wai whaiva matiute mga luenga mo uma, mo Samoa uma e meise tātou. Le au whai te talo, ia, la whaatu i lau tōm tā whai o i whai, lo fangia le tua wala tau te talo wha manuia o wa Samoa malona malo manuia le fiafi Samoa o te alofa tele atu tātou wheloa i le vai sa fau a soi foia mai manuia le po soi foia